Kedatangan kereta api Jayabaya, Ekonomi New Generation, di stasiun Surabaya Gubeng. Dengan pintu otomatis dan interiornya yang mewah, dengan susunan kursi dua-dua, searah dengan jalannya kereta. Kereta makannya mewah sekali, dengan warna coklat dan corak batiknya. Kereta Jayabaya diberangkatkan dari Surabaya Gubeng. Menikmati perjalanan, kembali ke Jakarta, dan sampai bertemu di lain waktu.